ʻIkai ke lava puleʻanga ʻi māmani. Sai. Ko e meʻa mahuʻinga ia ke tau hanga fakatokangaʻi. Mateuteu koe ki ai. Ke ke hanga ʻo ʻilo. ʻOku ʻi ai e meʻa telefoni ko ʻoni ʻa tau ia ke ngāue, pehē mai e kautaha telefoni ia. Turn on your location. Ko e ʻuhinga location ʻi ke hā? Ko ʻoni pē ʻo location ʻi, ʻosi ʻilo mai e kautaha telefoni e feituʻu kotoa pē ʻoku ke ʻi ai. Pea ke fakakaukau ange ki he tuʻufili ʻo Kalaisi, ʻi he taimi te ne puleʻi ʻa māmani. Pea mei hono headquarter, pea mo e ngāue ʻe hā? Screen TV he hā? Headquarter e tuʻufili ʻo Kalaisi, mo ʻene kau ngāue kotoa pē ngāue ki ai ke hā? Nau sio he meʻa kotoa pē, ʻi he hala puleʻanga, feituʻu fai ha accident. ʻOsi operate ia ʻi he system e kau polisi he ʻaho ni. Ko e meʻa ko ia, huʻu kātoa ki he Antichrist. He ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe puli māmani. ʻA e ngaahi fonua muli, kapau ʻe kaihaʻa meʻalele ha ongo tangata. Pea na lele he hala, ko hono laungaʻi atu pē, ʻosi hū pē kau polisi ia ki he ngaahi mangafā. Fē feituʻu naʻe ʻalu ai, ʻo ko e hala meʻa, fika meʻa, ko ʻena lele he hala meʻa. Hū pē kau polisi ia ki he ngaahi meʻa camera ko ia he ngaahi mangafā. Search pē ai hoʻo meʻalele ʻo ʻiloʻi feituʻu ʻoku ʻi ai. Pea muimui pē camera ai, ka nau fetuʻutaki ki he helikopeta, pe ko e kau polisi. Ko ʻenau lele he fika meʻa, lele he fika, ko ʻenau afe he meʻa. He ʻikai te ke lava koe ʻo toi, he ʻikai te ke lava koe ʻo puli. Pea ʻoku ou kiʻi talatala teu atu kia koe. Naʻa ku ke kiʻi fakamātoato pē he taimi ko ē naʻa ke fanongo ai he mau hake, pea ku ke ngaloku. Kamata, ē, hangē ʻoku ngali fuofuoloa. Ei, fanongo mai, ʻoku ʻikai ke fuoloa ia. He ko e taʻu ʻe 1000 kia taua, ko e ʻaho pē ʻe taha ki he ʻOtua. ʻOua te ke pehē ʻoku fuoloa, he ʻoku ʻikai fuoloa ia. Ko e taʻu ʻe 1000 kia taua, ko e ʻaho pē ʻe taha ki he ʻOtua. Kaveinga e pō ni, the war of Armageddon. Ko e tau ʻa ʻAmaketoni. Mahuʻinga ia ke tau ʻilo. Kāinga lotu, ko e talanoa pē e tau, ka ʻoku ʻikai ke fuʻu fiemaʻu ia ke ke fuʻu mamafa koe ki he ʻAmaketoni. Mamafa koe ki he maʻu hake. Ka mamafa koe ki he maʻu hake. He kapau te ke tō koe ʻi māmani, te ke fou koe ʻi ʻAmaketoni. Pea te ke toki ʻilo ʻa e ngaahi meʻa ʻoku tau talanoa ki ai mo e fokotuʻutuʻu e folofola. Ko hono ʻuhinga eni. Mou ʻilo ʻoku ʻi ai e kakai ʻoku nau tui nautolu ia. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia he tohi Fakahā ko ha meʻa moʻoni. Ko e tohi Fakahā ko e fuʻu tohi kikite. ʻOku ʻikai ke moʻoni e tohi Fakahā ia. Fanongo mai, kau paasi atu kiate koe. ʻIlo e tohi Fakahā, mei he vahe ʻuluaki ki he vahe 12, ki he vahe 22. Vahe ʻuluaki e tohi Fakahā, ko e Revelation of Jesus Christ to the Apostle John. Ko e vahe ʻuluaki e tohi Fakahā, ko e fakahā ia ʻa Sīsū Kalaisi, meʻa ko ia ko e tohi Fakahā kia Sione. Ko hono ʻuhinga ko e vahe ʻuluaki. Ko Sīsū Kalaisi ē hā, ʻoku ne fakahā kia Sione ē hā. Tohi, he ko e ngaahi meʻa moʻoni eni mei he ʻOtua. Tohi, ko e ngaahi meʻa moʻoni eni mei he ʻOtua. ʻOku malaʻia ha taha ʻe fakalahi ki ai. Pe te ne toʻo ha meʻa mei ai. Vahe ʻuluaki ko e fakahā ʻa Sīsū Kalaisi kia Sione. Vahe ua mo e vahe tolu, ko e tohi ia ki he ngaahi siasi fitu ʻi ʻĒsia Maina. Siasi fitu ʻi ʻĒsia Maina, tuʻu kātoa ʻi Toake. ʻOsi pē vahe ua mo e vahe tolu ngaahi siasi fitu ʻi ʻĒsia Maina, hoko leva ki he vahe fā. Kāinga lotu, vahe fā ki he vahe 18. ʻIkai ke toe ʻasi ai foʻi lea siasi, ʻikai toe fai ha talanoa e folofola ki he siasi, ko e kamataʻanga e vahe fā, hiki ʻa Sione mei fē, hiki ʻa Sione mei māmani ki hēvani. Ko e fakatahataha ia hā, ʻaho e maʻu hake, ʻaho ni, ʻoku ta moʻui he kuonga e hā, siasi. Ko e pā e talupite, ko e taimi ʻa fē, taimi ʻa hēvani. Haleluia! Pea fakamatalaʻi leva ʻe Sione ia ʻa e ngaahi meʻa ko ē ʻe hoko hili e maʻu hake. Vahe fā ki he vahe 18. Ngaahi poulu, ngaahi talupite, ngaahi sila, huaʻi he ʻOtua. Fakamatalaʻi ʻe Sione ʻa e ʻasi e tuʻu fili ʻo Kalaisi ko e manu fekai. Manu fekai mei tahi, mo e palōfita loi, manu fekai mei ʻuta, mo e tēvolo, ono, ʻe tolu ko ia, fakamatalaʻi ʻe Sione, ngaahi meʻa kotoa pē hoko ʻi māmani, puleʻi ko ē ʻa māmani ʻaki e ono, kātoa ko ia he hā, he taimi ko ē ʻe ʻave ai he ʻEiki hono kakai, mo e meʻa ʻe hoko ʻi māmani. Vahe 19, ko e fokiʻanga ua ia. Te ke tala mai ko e vahe kikite e tohi Fakahā. Ko e tohi Fakahā, ʻoku fakaʻuhinga ia pe ʻoku interpret ia he foʻi lea ko e apocalypse. Ko e apocalypse, ʻi he lea ko eni, hangē ha heliaki. Ka ko hono toe fakalea ʻe taha, talanoa ki he meʻa kehe, ʻuhinga ia ki he meʻa kehe. Talanoa ki he manu fekai, ka ʻoku ʻikai ko e manu fekai ia mei tahi. Ka ʻoku ʻikai ko e manu fekai ia. Talanoa ki he hā? Tangata. So ko e ʻuhinga ia ko e apocalypse. Talanoa ia he ngaahi ʻēlia, mo e ngaahi meʻa ʻe hoko ʻi māmani, ka ʻoku talanoa ki he hā? Talanoa ki Pāpilone. Talanoa ki he fefine. ʻOku ʻi ai e fefine ia ko e fefine hūfanga he fakatapu, fefine feʻauaki, ʻoku ʻi ai e fefine taha ia ko e fefine, ko e fakafofongaʻi ia ʻo ʻIsileli. Sai, ʻi he pō ni te u talanoa kiate kitautolu ʻi he tau ʻAmaketoni. Fakamamafa ia ʻi he Fakaava ʻe 16. Pea mo ʻIsikeli 38 mo e 39. Pea te u talateu pē he pō ni. Te u talateu pē ʻa e ʻAmaketoni he pō ni. Pea ʻoku ou fakaʻamu ke anga fatongia. Ko e ongo folofola tefito ē ʻoku ou fakaʻamu ke ke sio ki ai, ka te u lau atu he pō ni. Kapau ʻe ngā folofola, Fakaava ʻe 16. Hili e vahe 16, vahe 19. Kapau ʻe ngā folofola, ʻai ke tau kiʻi lau folofola, ke ke kiʻi ongoʻi ʻoku ke kiʻi hopo mai ki loto ki he ʻAmaketoni. ʻI ai e taimi lahi ʻoku tau fanongo pē he tau ʻAmaketoni, ka ʻoku ʻikai tau ʻilo ʻe tautolu ko e hā e tau ʻAmaketoni. ʻI ai e taimi lahi ʻoku tau ʻilo pē, fanongo pē ai he malanga, ʻoku ʻi ai e tau, ko e tau ʻAmaketoni. Teʻeki ai ke tau ʻilo ʻe tautolu pe ʻoku fai e tau ʻi fē. ʻI loto homau lotu, te ke ʻilo ai e feituʻu ʻe fai e tau. Te u hanga ʻo huluʻi atu kiate koe ʻa e foʻi laʻitā, ʻa e feituʻu ʻe fai ai e tau ʻAmaketoni. Pea ko e ʻilo e tau ʻAmaketoni, ʻoku ui ia he ʻēlia ʻe taha e folofola, ko e ʻohomohe ʻa e fanga manupuna. Mālie. Te u lau atu e folofola he pō ni, ko e ʻaho ko ē e tau ʻAmaketoni, ko e ʻohomohe e fanga manupuna. Ko e ʻohomohe ko e hā? Te ke sio pē he lau e folofola. Mahuʻinga, ko e meʻa lelei hoʻo ʻalu ki he lotu. Amen? Ko e meʻa lelei ʻalu ki he lotu. Ko e meʻa lelei tuku ha taimi ke ke fanongo ki he folofola. Sai pē moʻumoʻua, sai pē ngāue ia. Ka ke manatuʻi ka ke ʻoange ha houa ʻa e ʻOtua he ʻaho kotoa pē. ʻOua ʻe vahe hongofulu pē paʻanga, vahe hongofulu mo ho taimi. Vahe hongofulu ʻo e taimi mo e ʻEiki. Houa ʻe 24 he ʻaho. Houa ʻe 2 miniti 40 he ʻaho kotoa pē, ʻoange maʻa e ʻEiki. ʻIa. Ko e taimi kotoa pē ʻoku ou heka ai ʻeku meʻalele ʻo lele ki ʻapiako. Mo e taimi kotoa pē ʻoku ʻosi ʻeku kalasi ʻapiako pea u foki mai ki ʻapi. ʻIlo e foʻi vahaʻa mei ʻapi ki ʻapiako, fakafetaʻi pē he hala tau ki ʻapiako. Ko e heka pē ʻeku meʻalele foki mai, fakafetaʻi pē he hala tau mai ki ʻapi. ʻAuē kāinga lotu, ʻa e fakalata, hoʻo ongoʻi koe ʻoku ke hēvani. Manatuʻi ko e worship ko e meʻa fakalangi ia. Pea ko e taimi kotoa pē ʻoku ke worship ai ʻoku ke hā, takalangi. ʻIlo e taimi ko ē ʻoku ke faʻa tā holo ai ki he niʻihi ʻo lau, ʻoku takamāmani hoʻo ʻatamai. Pea ko ʻene ʻalu ko ē ʻo tōtuʻa e lau, ʻoku ke ʻalu leva koe mei he takamāmani ki he lalolalo māmani. Fakalata ʻete ongoʻi ko ē ʻoku te lele he hala pea te talaange, ʻEiki, ʻoku ou fakamālō atu hoʻo maluʻi. ʻEiki, houngaʻia he ʻofa kuo fai maʻaku. ʻEiki, ko e vaka ʻo e mate ʻoku fakaheka he ʻaho kotoa pē, ko hai au ke ke kalofi au mei he vaka ʻo e mate? ʻEiki, ʻoku ou fakamālō atu hoʻo fie meʻangāueʻaki au. ʻEiki, ʻoku ou fakamālō atu, ko hono ʻuhinga ko e poto fakaʻotua kuo ke tāpuakiʻi ʻaki ʻeku moʻui. ʻEiki, fakamālō hoʻo ngaohi au ke u ʻofa hoʻo folofola. ʻEiki, ʻEiki, fakamālō. ʻE ke ʻilo tautolu, kakai faʻa kole. Pea faʻa kole, pea ʻai mo ke fakamālō. Kapau ʻoku ʻita hoʻo ongo mātuʻa he kole taʻefakamālō mo e neipa, ko e ʻaho mei māsima, ʻaho mei suka, ʻaho kole hele, ko e toe pē kole tau tuʻunga haka. Kapau tau ʻita tautolu ʻi he faʻa kole ʻa e neipa, pea ke faʻa kole ki he ʻOtua, fanongo mai, ko e ʻOtua ʻai mo ke fakamālō. Ko e ʻuhinga ʻoku ʻi ai pongipongi ni, ʻikai ke u lotu au. He ko e lotu ko e kole. Ko e worship ʻikai faʻa kole ia ai. Ka u pehē ni, faifekau, meʻa ʻoku fiemaʻu ʻaku ia ka pongipongi, pea ʻoku fiemaʻu ia ke u kole pē au ia. Fēfē eni, kapau ʻoku fiemaʻu pongipongi ko e paʻanga ʻe 1000. Fēfē eni, ko ʻā pē ka pongipongi teʻeki ai sio ai pea ke pehē ange leva ko ho taimi fakamālō. ʻEiki, ʻoku ou fakamālō atu kiate koe koeʻuhi ko e paʻanga ʻe 1000. Fēfē ia? Fakamālō ko e 1000 ʻoku teʻeki ai haʻu. ʻŌ, ko ʻapongipongi ko ʻeku ʻaho worship ia, ka ko e meʻa ko e foʻi 1000. ʻOua te ke toe kole ko e 1000. Talaange ʻEiki, fakamālō atu kiate koe koeʻuhi ko e 1000. Pehē mai leva ke palelia, ʻEiki, ko e tama taʻelotu ena, ko ʻene toki lotu ena. Pehē mai leva ʻOtua, talaange ki ai pe ko ʻene faʻētangata tautolu. Tau ʻAmaketoni. Pea kapau ʻoku ke vakai ki he folofola he vahe 16. Ko e taimi te ke vakai ki ai, maʻu pē vahe 16, pukepuke ai, ka tau hoko atu. Tau ʻAmaketoni, naʻa ku ʻosi tala atu he ʻikai totonu ke ke foʻi. He ko e vahe 16 ʻoku meimei fakamamafa ai mo fakamatalaʻi e ngaahi konga ʻe tau ʻAmaketoni. Vahe 19, te u ʻoatu hono folofola. ʻOsi ko ia te tau ʻalu kia ʻIsikeli, 38 mo 39. Ka ko e 37 ʻoku ne hanga ʻo, hanga e vahe 37 ʻo ʻIsikeli ʻo hā, teuteuʻi e vahe 38 mo 39. Pea mahuʻinga kiate kitautolu kāingalotu. Taʻataʻa e tama tafaʻaki ʻo talaange, ʻoua te liʻaki lotu ka ta mahinoʻi ʻa ʻAmaketoni. Talaange ʻoua te liʻaki lotu. Kapau ko koe tokotaha pē ʻoku ke taʻutu pea ke pehē ʻoua te ke toe lea koe ki he neipa, ke ke pehē neipa, ka ke pehē pē ko ia, me, ʻoua te liʻaki lotu. Haleluia. He ʻoku mahino ʻa ʻAmaketoni he liʻaki lotu. Sai, ʻosi tala atu pē au he ʻikai te ke, ke ʻoua te ke foʻi. Sio, kuonga fakamotuʻa, ē, Old Testament, kuonga ē fakafoʻou, ko e kolosi, kuonga fakaʻosi eni ta ʻi ai, last days, ē, pea ko e rapture, ē, ko e maʻu hake, ē, pea ko e maʻu hake, ē, hili e maʻu hake, ko koe ko ē te ke kau he maʻu hake, te ke kau ko e foaki pale, ngāue kotoa pē ʻoku ke fai ki he ʻEiki ʻe totongi he ʻOtua kiate koe, hoko ko ia mo e taʻane ʻa Kalaisi, ʻa ia naʻa tau toki ʻosi lele mai ai, hili e taʻane ʻa Kalaisi pea hoko leva ha second coming, fokiʻanga ua. Second coming happen on earth, pau ke haʻu ʻa Sīsū ki māmani. Ko e rapture happen in the air. Ko e ʻuhinga ia ʻoku miss out ai he kau. Tautautefito ki he niʻihi, ʻikai ke ʻalu ia ko e Tohi Tapu ʻo hole pē ʻoku live mai ia. Ko e maʻu hake. ʻOku ʻuluaki fou he kuonga fakamamahi ka te fou he maʻu hake. ʻIkai ke ʻalu ia ko e Tohi Tapu, ʻikai ke ne ʻilo ha meʻa e folofola, ʻohovale pē ʻoku live ia. Ka ʻi he palopalema e live pehē, ko hono ʻuhinga eni, talamai ʻe ia, te u lau atu foki e folofola, he ʻoku hala hoʻomou lau ko ē pehē, kuo pau ke tau fou e siasi he kuonga fakamamahi. Pea ne lau mai ʻe ia e foʻi folofola e maʻu hake, ʻa e second coming. Ko e ʻuhinga he ʻoku meimei confuse ʻena ʻasi, he ko e rapture, pea mo e second coming, ko e rapture, ʻoku ʻikai ke sio ha taha ia kia Sīsū. Kapau te ke toe ʻi māmani, he ʻikai te ke sio koe kia Sīsū. Kapau te ke kau koe he maʻu hake, te ke sio koe kia Sīsū. Ko e second coming, ko e ʻuhinga ia ʻoku ou kole atu ai, ni kouti e Fakahā vahe 24. Ke ʻilo lahi e fanongo he ngaahi live, kouti e Fakahā vahe 24, pea lau mai e fuʻu veesi ia ʻo e second coming ʻo talamai ko e rapture ia. ʻIkai. Ko e second coming, kuo pau ke mamata e mata ʻe taha kotoa pē ʻoku kei ʻi māmani ki he hā, Foha ʻo e Tangata. Ko e second coming, fokiʻanga ua ia. Kae kouti mai ia he niʻihi, nofonofo pē, puke hake ʻene fie live, pea live mai ia, ʻoku hala hoʻomou lau. Mamata ʻo ako taʻu lahi, mo fekumi ki ai, ka ke taʻutaʻutu pē, ʻohovale pē ʻoku ke live. Ko e meʻa mahuʻinga ia. Pea ko e ʻohovale pē. Ko e meʻa eni, ʻoku ke ʻilo e meʻa ʻoku ou faʻa sioʻi fanga kiʻi live pē, ʻoku ou sioʻi ha kāingalotu ʻoku ke hū hake. Amen. Ke ke amen ʻi he fou he fakamamahi. Ko e meʻa ʻoku ui ko e wrong use of amen. Meʻa ʻoku ui ko e amen noaʻia. ʻOku ʻikai ko e meʻa fakalotu pē pea ke amen. ʻAi ʻo akoʻi hoʻo teolosia, ke ke ʻilo e tuʻunga totonu e folofola, pea ke toki tafoki ʻo amen mo like. ʻOku ʻi ai e niʻihi ia, puke ia he like. ʻOku ke faʻa puke like pē koe. Ko e maʻu hake pē hoʻo telefoni hū hake ki ai. Pae, like, pae, like. Pea pē toe lau ia pe ko e hā. Ei, pe ko e hā. ʻO kamata lau hifo pē ko e veesi folofola. Like, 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 like. Toe kiʻi lau naʻa ʻoku ʻi ai haʻane komeni ʻana ʻi lalo ha meʻa kehe. Tuku ke like noa ia. Ko e Facebook ā, ko e toko 5000 pē, pea ʻoku ʻikai toe tali ʻenau tolu ia ho feleni ke toe fakalaka he 5000. Pea ko hoku feleni, ʻosi tataha ia 5000. Tataha mai ʻeku feleni ia 600 tupu meimei 700. Pea u pehē leva, ko e hā e founga? He ʻoku ou sio fai ni komeni mai ʻetau ngaahi polokalama, ka ʻoku ʻi tuʻa pē ia. Faifekau, faifekau, ʻe lava ke accept atu ko hono ngāue ʻo fanga kiʻi fiemaʻu, faifekau. Ko e ʻilo e meʻa naʻa ku fai naʻe pehē ni. Hū leva ki he ngaahi feleni. Ko ʻeku hū pē ko ē ki he ngaahi feleni, ʻOku ʻi ai e kiʻi foʻi lea ai ko hoʻo kiliki pē he hingoa ʻoku pehē mai ia, unfriend. ʻOku hū hake pē ki ai. Kuo kamata foki ke u ʻilo ai e hingoa ko ē ʻoku comment heʻetau ngaahi polokalama. Ko ia, ko e meʻa pē ʻoku fai pehē ni. Pae hake pē ʻoku ʻasi mai hingoa ʻoku ʻikai ke u faʻa sio au ʻilo, unfriend. Hake pē hingoa ʻoku ʻasi mai ʻoku ʻikai ke u faʻa ʻilo au faʻa comment, unfriend, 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 unfriend. ʻO pare pē ʻoku ʻi ai e ngaahi hingoa ʻoku pehē, te u kiʻi hū ki heʻene peesi. Hū hake au ia ko ʻene foʻi polokalama fika ua, ko e share atu ʻetau polokalama. ʻOku ou pehē ia, uē, mei tuʻu e nima Sakalaia he unfriend. Ko e ʻuhinga ē ko ē ko e hā? Toi pē ia ʻi tuʻa ʻoua hū mai ki loto, naʻa ʻiloʻi ʻoku hā, comment he meʻa ʻa e Penitekosi. Pea ko e ʻatunga ē, pea hū mai leva kole atu fakamolemole kapau naʻa ku hanga unfriend koe, ka ʻoku ke fiefia pē mau polokalama toe add friend mai. He ko e tataha mai, fanongo mai, 600 mei 700, ko e unfriend pē, ʻā pē pō ko ia mei ʻaho, he unfriend, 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 tataha pē ko ia, ʻosi pē ko ia pea hū hake, accept friend, accept, accept, tataha pē ko ia toe pē toko 12 mei 700, mei 600 tupu. Pea ʻoku ou fakatauange naʻe ʻikai kau ho hingoa ai. Ke ʻilo e palopalema ko ē he ʻikai ke kau ho hingoa, ko ho hingoa ko e Sane Paletuʻa. ʻAi ʻe ko ia ko Sa Ha Pa Ka Ha, ha ko ha pa toki ʻalu. Ko e palopalema. Ko e palopalema ko e toe ʻai e hingoa fakatenetene. Ko e kau tau toitoi pē ʻoku hingoa fakatenetene. Fiu au ia, tā ko koe ia, ka ʻoku ke hingoa faikehe mai koe. Pea ko ʻeku kole, kapau ko ho hingoa ia, pea ke hū mai Messenger talamai faifekau, ko ʻeku hingoa pē naʻe ʻomai he mātuʻa, ka ko e hingoa kehe eni ʻoku ui ʻaki au. Tā ko ē ko Junior koe, ka ʻikai ke ke talamai, ka mau ui ʻe mautolu ia koe ko Senior. Ko u unfriend e fuʻu toko 600 tupu mei 700, kau accept ʻa e kakai ko ē naʻe add friend ʻe toe pē toko 12. Ko u sio hifo, kuo toe tataha hake eni ia 100 tupu. Kāingalotu, haʻu ʻaki ho lanu moʻoni. Hangē pē ko ha tokotaha ʻoku ʻikai ke toketā ka pehē mai ia, Toketā Lupe Maʻu. Ē? Ke ʻai mai ko e hingoa ia ʻoku mālie. Pea ʻoku mahuʻinga leva kiate kitautolu ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi. Sio ki hē, kapau te ke kau he ʻaho maʻu hake, te ke kau koe he fokiʻanga ua. Fanongo. He pehē ni. Ko e Fakahā vahe 6, ʻoku ʻasi ai e ngaahi hoosi. Hoosi hinehina, white horse. Hoosi kulokula, hoosi ʻuliʻuli, pea mo e hoosi ʻoku ui pē ko e hoosi tea heʻetau liliu, ka ko e lea ʻoku ngāueʻaki e lea faka-Kalisi ko e lanu mata, meimei lanu mata vaivai. Ka ʻoku ngāueʻaki heʻetau liliu ko e hoosi tea. Sai, sio ki he hoosi hinehina. ʻUluaki hoosi ko e hoosi hinehina, Fakahā vahe 6. ʻIlo e hoosi hinehina ko ia ko e tuʻu fili ʻo Kalaisi ʻoku heka ai. Ke ʻiloʻi e tohi Fakahā vahe 16 mo e vahe 19, fakamatala ia e hā, tangata ʻoku heka he hoosi tea, he hoosi hinehina, white horse. Hoosi hinehina e Fakahā vahe 6, hoosi hinehina e fakamatala e hā. ʻIlo e taimi ko ē second coming, haʻu ko ē ʻa Sīsū mo kinautolu ʻe kau he ʻaho maʻu hake, te nau haʻu he, ʻoku heka mai ʻa Sīsū he hā, hoosi hinehina. Hā e meʻa ʻa e tama ʻe taha naʻa ne ʻai, heka ai ko e hoosi hā, hinehina. Hā ʻene meʻa ʻoku fai, ko e kopi ʻa Sīsū. Ko e fakamatamata lotu taʻe lotu. Ko e fakangalingali lotu ka ʻoku ʻikai ke lotu. Ko e poto e fakamatala e lotu ka ʻoku ʻikai ke ʻomai e lotu. Houʻeiki. Ka ʻi ai ha kuonga, pea heʻikai te u fiu, heʻikai fā hoku leʻo he kaila. Ka ʻi ai ha kuonga ke ke fakamātoato ai he lotu, ko e ʻaho eni ʻe fakamātoato ai e lotu. Haleluia! Ke ke ʻilo ia mai ʻeku tāpuaki ia, ʻeku faʻa kiʻi sio hifo hoʻo peesi. Taimi ko ē ʻoku ke hūfanga fakatapu, lau ka hai, lau ka hai, lau ka hai. Taimi ʻoku ke haʻu koe he ngaahi fekau tāpuaki. Ko e veesi folofola ʻo e ʻaho ni. Wow! Ko e fakaʻilonga ia ʻoku ʻi ai e hā? ʻA e liliu. Sio ki hē, ko e ʻaho ʻe maʻu ai e fokiʻanga ua, kuo pau ke sio e mata ʻo e tokotaha kotoa pē kia Sīsū. Meʻa moʻui kotoa pē. Ko e ʻuluʻakau moʻui. Meʻa moʻui kotoa pē, kuo pau ke nau mamata ki he ʻEiki. Ko e meʻa ʻoku ou fakaʻamu ke tau fakatokangaʻi. Second coming. Sio ki he fokiʻanga ua. Sio ki he fokiʻanga ua ke mahino, sio ki he ʻalu hifo ia ʻi he feʻunga mo e hā, tau ʻa ʻAmaketoni. Kapau te ke tō ʻi māmani he ʻaho maʻu hake, te ke fehangahangai mo e tuʻu fili ʻo Kalaisi, Sila, talupite, poulu, pea mo e hā, houhau ʻa e ʻOtua. Ono, ono, ono. Sio ki ai, ʻa ia ko e te u hanga leva atu ke toe kiʻi ʻata lahi ange. Ko ena. ʻAta lahi. Hanga au fusiʻi mai e foʻi konga ʻi loto. Sio e maʻu hake, fakapale, taʻane ʻa Kalaisi mo e siasi, ko e second coming ē, ʻalu hifo e second coming ki māmani. Maʻu hake, ʻalu ki fē, ʻalu ki he ʻatā. Ko e second coming foki ʻanga ua haʻu ki fē, māmani. ʻAlu hifo ia he feʻunga mo e hā? War of Armageddon. ʻAlu hifo e second coming ʻi he hā? Konga kimui. Konga kimui ʻo e tau ʻa ʻAmaketoni. ʻOku tuʻu ki ai e ongo tau. Sio ko e foʻi ʻēlia ē te tau talanoa ki ai. Tau ʻa ʻAmaketoni. Ko e talateu pē pōni. Pea mahuʻinga leva ke ke anga fakatokangaʻi, sio ki ai, ko e hala fononga ʻa e māʻoniʻoni. Hala fononga ʻa e māʻoniʻoni. Sio ki ai, hala fononga ʻa e māʻoniʻoni. Hala fononga ʻa e angahala, mo koe te ke tō ʻi māmani, mo koe ʻoku ke fangalingali he lotu, ko e hala fononga ē. Luelue pē hē, ʻo aʻu mai ki hē. Tataʻi e tama tafaʻaki ʻo talaange, te u takai au ʻi ʻolunga. Tataʻi e tama tafaʻaki ʻo talaange, te u takai ʻi ʻolunga. Haleluia! Talaange te u takai ʻi ʻolunga. Sai, ʻosi koe hoʻo talaange ki he tama ʻe taha te u takai ʻi ʻolunga, toe tataʻi leva ʻe koe e tama ʻe taha ʻo talaange ai, pea ʻai moʻui ke sai. Pea ʻai moʻui ke sai, ka ke takai ʻi ʻolunga. He ʻikai ke fai ha takai noaʻia ʻi ʻolunga. Hangē pē ko e pehē mai, he ʻikai te ke hū mai ko homau pangikē, kae leva ke ʻi ai haʻo kaati huhu. Haleluia. Sai, ko e tau ia ʻa ʻAmaketoni. Pau ke nau ʻo folofola. Pau ke nau ʻo folofola, fakaʻamu ke Fakahā vahe 16. Tau lau fakataha mai, ko e pōni ko e talateu pē ia. Pau ke nau folofola, sio ki he folofola, Fakahā vahe 16. Tau lau mai veesi ko ia hono 13. Ki he veesi ko ia hono 16. Maʻu? Ua, tolu. Ne u mamata ki he laumālie ʻuli ʻe toko tolu, naʻe hangē ko e fanga poto. Naʻe haʻu mei he ngutu ʻo e fuʻu ngata, mo e ngutu ʻo e manu fekai, mo e ngutu ʻo e palōfita loi. He ko e ngaahi laumālie ʻakinautolu ʻo e kau tēvolo, ʻo fai e ngaahi mana, ʻoku ʻalu atu ki he ngaahi tuʻi ʻo e fonua, pea mo māmani kotoa pē, ke tānaki ʻakinautolu ki he tau ʻo e ʻaho lahi ko ia ʻo e ʻOtua Māfimafi. Vakai, ʻoku ou haʻu ʻo hangē ha kaihaʻa, ʻoku monūʻia ia ʻoku leʻo, pea tauhi hono ngaahi kofu, telia naʻa ʻalu telefua, pea nau mamata ki heʻene mā. Pea naʻa ne tānaki ʻakinautolu ki he potu ʻoku ui ʻi he lea faka-Hepelū ko ʻAmaketoni. Te u kiʻi tokoni atu e veesi 15 ke ke kiʻi mahino. Ko e fakalea veesi 15 ʻoku ʻi ai e niʻihi ʻoku nau fifili nautolu pe ʻoku anga fēfē veesi 15. Ko e veesi 15 ʻoku pehē, vakai ʻoku ou haʻu ʻo hangē ha kaihaʻa. ʻIkai ko ha konga ia ʻoku fiemaʻu ke u talanoa atu ki ai ʻi heʻetau ʻAmaketoni. Ka koeʻuhi ko ʻene hū mai he foʻi ʻēlia ʻAmaketoni. Pea ʻoku fiemaʻu ke ke mahinoʻi. Vakai ʻoku ou haʻu ʻo hangē ha kaihaʻa, ʻoku monūʻia ia ʻoku leʻo. Ko e tangata leʻo, ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ia ko hoʻo ʻāʻā pē. ʻIkai, ko e tangata leʻo koe, ʻoku ʻi ai e ngāue tangata leʻo ke fai. Ko ia? Leʻo, ko e tokotaha ʻoku mateuteu. Ko e tokotaha ʻoku fakapapauʻi ʻene moʻui. Talavou mo e finemui, ʻoua naʻa ke teitei pehē ʻoku kalanga noaʻia atu hoʻo tamai mo hoʻo faʻē ka koe ke ke tokanga ki he lotu. Tokanga ki he lotu. Fiemaʻu e monūʻia, tokanga ki he lotu. Fiemaʻu ha kahaʻu lelei, tokanga ki he lotu. Ke fiemaʻu ke fiefia hoʻo ongo mātuʻa ʻia koe, tokanga ki he lotu. Ko hai te u mali mo ia? Tokotaha te ke mali mo ia, ko e tangata fika ua. Manatuʻi ko e tokotaha kotoa pē heni ʻoku toko fiha? Ua. Tangata matelie, tangata fakalaumālie. Kapau ʻoku ke fiemaʻu ke ke mali mo ha taha, mali mo e tangata fakalaumālie. Faifekau, ʻo fēfē? Kapau ʻoku ke fiemaʻu ke ke mali mo ha taha, sio ki he tangata fakalaumālie. ʻOua te ke sio ki he hā, ke tō atu e foʻi vahe ko ē hono ʻulu, vahe ua pē ʻi loto hē, ʻo ʻalu ki he ongo taha, ʻoua te ke sio ki he foʻi vahe. ʻOua te ke sio ki he hangē ʻoku kaupeau ko ē mota hono ʻulu, he ngangana ia ʻikai toe ʻi ai ha kaupeau. Sio ki hono tangata fakalaumālie ke hā, ke ke mali mo ha taha ʻoku tokanga ki he hā, lotu. He ʻoku ke ʻilo e tokotaha ko ē ʻoku ʻikai fakalaumālie, ko ʻene pehē pē liʻaki koe, liʻaki. Ke ʻilo e tangata ko ē ʻoku mali mo e tangata fakalaumālie, ʻilo e tangata ko ē ʻoku tika hono tangata fakalaumālie, ʻe fika tuʻo tolu, fika tuʻo fā ia pea toki fakakaukauʻi ke liʻaki koe. ʻOua. Tau longo. ʻOku ʻikai ke kuo ʻosi tōmui koe ia. ʻOku ke fakatokangaʻi e mahuʻinga kiate kitautolu ke tau hanga ʻo fakapapauʻi hotau tangata fakalaumālie. Haleluia. Tokanga ʻaupito ko e tangata fakalaumālie. Ko hai te u mali mo ia? Mali mo ha taha ʻoku fakamātoato moʻoni he lotu. ʻIkai ke fakangalingali he lotu. Faifekau, meʻa he, ʻe lava pē ʻo liliu e anga ka ko e mata he ʻikai toe lava liliu. Toki talanoa mai koe hena ʻanai ka tau ʻalu ki ʻAmaketoni, ē? Sai! Sio ki he folofola, vakai ʻoku ou haʻu ʻo hangē ha kaihaʻa, ʻoku monūʻia ia ʻoku leʻo, manatuʻi ko e ngāue ke fai. Pea tauhi hono ngaahi kofu, fakamolemole, ko e ngaahi kofu ko ena ʻoku ʻikai ke talanoa ki ho vala. Ngaahi kofu ko ena ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ki ho vala. He ko e taimi ko ē ʻe pā e talupite, te tau liliu tautolu ki he sino hā? Fakalangi. Ko e sino, ʻilo e tangata fakalaumālie, ʻa ena ʻoku ʻia koe, ko e tangata ē te ke ʻalu ki ai. ʻIlo e tangata ko ē ʻi tuʻa matelie, ʻe liʻaki ia heni. Ko e ʻalu koe ki he fakafetaulaki ki he ʻEiki he maʻu hake, te ke ʻalu koe he tangata fakalaumālie. Ko e tangata fakalaumālie eni, tātāpuni loki ʻa e kau ākonga ia, ʻohovale pē kuo hā Sīsū ia, tuʻu ia ʻi loto. Naʻe ʻikai hā Sīsū ia hū mai matapā. Ko e tangata fakalaumālie ia. ʻOku ʻikai toe kumi matapā ia ke hū ai ki tuʻa. ʻIlo e ʻaho pā e talupite, ka pā e talupite. Ko ʻene pā pē talupite, he ʻikai ke tau toe ō tautolu ki tuʻa, ʻalu ki hē ke ke ʻatā mei he fale pea ke ʻalu ai. Ka pā e talupite, te ke hangatonu hake pē hena tau ē ʻalu ki ʻolunga. Haleluia! Fēfē eni, kiʻi siosio ange ki ʻolunga he feituʻu te ke ʻalu ai. Siosio ange pe te ke ʻalu hake ʻi fē. ʻIlo e taimi ko ē te ke sio ai, te u pehē atu leva au ia. Ko e hā e meʻa ʻoku sio noa ia ki ai? He ʻikai ke tau toe ō tautolu ki tuʻa, ko e ʻaho ko ē ʻa e maʻu hake, te ke hangatonu hake pē koe hena. Haleluia! Ko ʻene ʻalu hake pē ko ē ʻa pou pea sio vasea, te ke ʻalu hake fakakū. Haleluia! Fiemaʻu ke tau hā, ʻalu hake. Kapau lolotonga ʻi muli ho hoa he toli, te ke ʻalu hake koe heni. Ka ʻalu hake ia hē, mo toki fetaulaki pē ʻi hēvani. Fēfē ke tau foaki ʻa e pasipasi ki he ʻEiki? Haʻu ʻo ʻalu ki hēvani. ʻE Siniti, ʻoku ke sio atu he motuʻa hena. Kumi holo e motuʻa, ē? Haleluia. Sai. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga ena ki he kofu. ʻIkai ke ʻuhinga ena ki ho kofu. He ko hono ʻuhinga ena. Ko e taimi ko ē te ke liliu ai ki he sino fakalaumālie, ʻoku ʻikai ke tui hā ia. ʻIlo e ʻaho maʻu hake, ka pā e talupite, ʻilo e vala ko eni, ʻilo e foʻi mama ko ē, ʻilo ho uasi, ʻilo ho foʻi hau, ʻa ia ʻoku ke fakamanimani mo ke ueʻi holo, kae sāsālue. Taimi ko ē ʻoku ke ueʻi kae sāsālue kae pehē mai e fuʻu telinga ia. Ē, ʻoua. He ʻoku ʻi ai pē ngaahi fuʻu hau ia hangē ha vaʻe saliote pea ʻoku ʻatunga pē ho telinga ʻo he taimi kotoa pē. Pāpāpela, haleluia. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga eni ia ke ke taʻehau pehē. Haʻu koe. Manatuʻi pē ʻoku mamafa ia, ko ia. Tautau ia he ʻoku mamafa ia ʻo hafe kilo ia pea ko ʻene ʻatunga pē ʻana eni ia. ʻOua, fakafetaʻi. Pehē mai koe, ʻauē, ko e ʻikai ha hau pehē ʻo Siniti pea ke lea mai kia mautolu. He ʻikai ke ke tui ʻe koe e teunga matelie. Kapau ʻoku ʻi ai ha kī ʻa koe, he ʻikai te ke ʻalu mo ho kī ho meʻalele. ʻE ʻalu ʻo ʻofakama ho meʻalele ʻo aʻu ki ʻapi. Uē, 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 ʻofa fakamolemole. Sole. Tailama ʻofa, ʻikai te u ʻalu au ia. Ko koe ko ē te ke tō, ʻilo meʻalele kātoa ʻi tuʻa ʻai maʻau. Solo, ʻai pē maʻau meʻa faitā ko ena. Hoko atu pē ho laivi ʻau. Haʻu pē ʻa Lina malanga laivi koe. Ko e ʻaho ko ē, ko e ʻaho mālie. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga ai ke ke tauhi ho kofu, ʻuhinga ki he teunga ko eni. He ko e sino fakalaumālie, ʻoku ʻikai ke ne tui ʻe ia ha meʻa matelie. Ko e sino fakalaumālie, ʻoku ʻi ai hono teunga ʻaʻana kuo ʻosi teuteuʻi he ʻEiki. Ko e ʻilo hono fakamatala hotau teunga fakalaumālie, ko ʻene pā pē talupite ʻe tukuange ho teunga ko ē, ka ke tui ʻe koe teunga hina tōtōlofa. Ko e teunga fakalaumālie te ke ʻalu mo ia ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e hā e teunga hinehina, ko e fakaʻilonga ia ki he hā, māʻoniʻoni e kakai ʻa e ʻOtua. Fēfē ke tau foaki ha pasipasi ki he ʻEiki. Ko e māʻoniʻoni ko e teunga ia. Ka ko e hā e ʻuhinga e tauhi ho ngaahi kofu, ko hono ʻuhinga naʻa ke fakamā. Ko hono ʻuhinga ko e hā, ko hono ʻuhinga ke ke ngāueʻi, he ko e ʻaho ko ē foaki pale hā. Ke ke ongoʻi mā he foaki e kiʻi moʻui foʻou, kae tau tangutu pē fuʻu moʻui motuʻa. Ko e meʻa tatou ʻai tuku e loto kovi he fakalaka e moʻui foʻou. ʻOua loto kovi he fakafetaʻi leʻo lahi e moʻui foʻou. ʻOua te ke loto kovi he maʻu lotu e moʻui foʻou. Ē! Ē! Ko e ʻaho fakamā ia. Neongo ʻikai ke tau ongoʻi mā, ka te ke ongoʻi ka koe ʻoku, ʻauē, sio atu, naʻe toki ului. Sio ko Mosiana naʻa ku ʻalu ia mā, sio atu ko Sane Paletuʻa, ʻauē, sio atu ko, ʻauē, sio atu. Kae hā au. Kae hā au. ʻA koe naʻe langa ai hoku ʻulu. Hē, ʻai pē ke mālie. ʻIkai ke langa hoku ʻulu ʻa ha taha heni. Teʻeki ke u sio ha kiʻi kāingalotu tāpuaki. ʻIlo e kāingalotu ko eni, ʻoku ʻikai ke fai fakakokolo kelesi ai. Hē! ʻOku ʻi ai e niʻihi ko ʻenau talanoa ko e fakakokolo kelesi ai. Haleluia. Ko u ʻalu pē ko u pehē, hā e ʻuhinga naʻe liliu ai e fekau. Kae tuku ke tau lue he fakakokolo kelesi ke ke ongoʻi ka koe ʻoku ʻikai ke ke fiemālie he lotu ʻoku ta fai. He ʻoku tau ʻi ai taimi ʻe niʻihi ia, ʻilo hoʻo lea, ʻoku ʻi ai hoʻo lea ʻoku ke fakakokolo kelesi ai. Faifekau eni ʻoku mālie. Malanga ko e hā palopalema, talanoa e fakakokolo kelesi. Malanga ia he ʻAmaketoni, talanoa e fakakokolo kelesi. Faifekau eni ʻoku mālie. Mahalo ʻikai ke māʻopoʻopo. Ko e ʻuhinga ʻikai ke māʻopoʻopo, ko e ʻikai ke ke māʻopoʻopo. Haleluia! Kapau ʻikai te ke ʻita ia au, pasipasi. ʻAi kau sio atu pe ko hai ʻikai ke pasipasi. Ko koe ʻikai te ke pasipasi, ke ʻita ia au. Leʻo lahi ange pasipasi ʻa e kau laivi he tau pasipasi. Sio ki hena, ko hono ʻuhinga ʻona ia ʻa ho teunga ko ho nāunau. ʻE foaki kiate koe he ʻEiki he ʻaho ko ia. Te ke ongoʻi mā he siʻi foaki pale ʻa e kau moʻui foʻou, ka ke tangutu pē. Pea ke sio leva ki he hoko atu e veesi, talanoa kiate kitautolu. ʻI he Fakahā vahe 16. Pea tānaki ʻa kinautolu ki he potu ʻoku ui he lea faka-Hepelū ko ʻAmaketoni. Sio ko ʻetau folofola fika ua, tau mei feʻunga tautolu he pō ni, ko ʻetau talateu pē. ʻIkai ke ʻaonga ke tau lue ʻi he tau ʻAmaketoni, ngaahi fonua ʻoku kau he tau, te tau toki lue kātoa pē ai. Kae leva ke tau luelue māmālie, ke mahino mālie kiate koe ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku ui ko e tau ʻAmaketoni, ko ena ʻoku ʻasi he folofola. Fakahā vahe 19, 17, 21. Fakahā vahe 19, 17, 21. Te tau toe lau mai pē, he ʻoku ʻi ai e niʻihi ia, mālō mo e ʻaho lotu ke ke lau haʻo folofola. Ka ʻoku teʻeki ai ke ke hala koe ha ʻaho ho telefoni. Ko hoʻo check e Messenger, ko hoʻo ʻai e ngaahi meʻa, sio tā, pea like noa ia, mo delete noa ia. Like noa ia, mo delete fakafufū noa ia. Hei, ko u sio hifo ho peesi ʻoku ʻasi ai ʻa meʻa. Ko, hei, mahalo ko ai ha taha pehē ʻa ke pehu atu, lomiti, puli. ʻO, mahalo naʻa ne toe toʻo pē ʻe ia, tā ko ē ko koe. Tamai muti ko e telefoni ko ē ʻa Mateni Lī. Mateni Lī, te ke hola koe ki tuʻa. Sai pē ko Mata eni he laivi. Mata, ko e telefoni ʻa Mateni Lī. ʻOku ʻi ai e ngaahi laita, laita pē ia ʻoʻou. Hē! Fakafetaʻi. He ko e ʻeke ko ē ʻa Māteni, Muti, ko e taimi ʻoku tilite ai e ʻulu laʻitā ʻoku ʻalu ki fē? ʻOku ʻalu ia ki he peisi ʻa Mata. Fakahā vahe 19, veesi 17 ki he veesi hono 21. Tau lau fakataha mai. Lau pea ke, ʻoku ou fakaʻamu, ʻilo e lau, ʻoua te ke lau koeʻuhi ko e poto he laukonga. Lau mo ke sio he meʻa ʻe hoko. He ʻoku tau talanoa he ngaahi folofola kehe. ʻOku ʻi ai e tau ʻoku ui ko e tau ʻAmaketoni. Te u lave au ki he ngaahi fonua, he ʻoku lisi ia he Tohi Tapu. ʻA e ngaahi fonua. Ko e ʻuhinga ʻoku ou fakamatala atu ai, kapau te ke fanongo niusi, sioʻi maʻu pē ʻa Saina, sioʻi maʻu pē ʻa Lūsia, sioʻi maʻu pē ʻa ʻIulani, sioʻi maʻu pē ʻa ʻIulaki, sioʻi maʻu pē ʻa Sīlia, sioʻi maʻu pē ʻa Saudi Arabia. Nau talanoa noaʻia atu ke ke sioʻi e ngaahi fonua, naʻe ʻikai ke talanoa noaʻia atu ai. Nau talanoa atu ke ke sioʻi, ko hono ʻuhinga ko e ngaahi hingoa ʻoku lēkooti he folofola. Pea ʻoku ʻi ai e hingoa ʻoku ui ko Koki mo Mēkoki. Ko hai ia? Fanongo mai. Ko Koki, ko e tokotaha ia mei Mēkoki. Ko e pilinisi ia ʻo Mēkoki. Pea ʻoku mahuʻinga ke tau ʻilo ko hai. Tau lau mai e veesi 17 ki he veesi ko ia hono 21. Ua, tolu. Pea ne u mamata ʻoku tuʻu ha ʻāngelo ʻi he laʻā. Pea ne kalanga ʻaki ʻa e leʻo lahi ʻo ne pehē ki he fanga manu kotoa pē ʻoku puna ʻi he ʻatā noa, ngata ai. Talamai naʻe mamata Sione ki he ʻāngelo ʻoku kaila. Ki he fanga manupuna ʻoku puna he hā? ʻOku ʻikai ke puna he ʻatā, he ko e manupuna kotoa pē ʻoku puna he ʻatā. ʻOku puna he ʻatā hā? ʻAtā noa. Ko e ʻatā noa, puna ia ʻo toe māʻolunga ange he puna nōmolo e manupuna. Ko e hā e manupuna ko ia? ʻIkale. So ʻoku ke lava pē koe ʻo fakaʻuhinga ʻi hoʻo lau e folofola. Masiʻi ʻoku ʻasi pē ko e fanga manupuna, puna he ʻatā noa, ʻoku ʻikai ke ʻilo pe ko e hā. ʻIkale! Sai. Manupuna puna he ʻatā noa. Tau toe kamata, ē? Ua, tolu. Pea ne u mamata ʻoku tuʻu ha ʻāngelo ʻi he laʻā. Pea ne kalanga ʻaki ʻa e leʻo lahi ʻo ne pehē ki he fanga manu kotoa pē ʻoku puna ʻi he ʻatā noa. Haʻu fakakātoa ʻa kimoutolu ki he ʻohomohe ʻa e ʻOtua lahi. Naʻa ku tala atu ko e hā? ʻOhomohe. ʻA e hā? Fanga manupuna. Wow. Ka hoko mai ki he veesi 18, ua, tolu. Koeʻuhi ke mou kai ʻa e kakano ʻo e ngaahi tuʻi, mo e kakano ʻo e ngaahi ʻeikitau, mo e kakano ʻo e kau tangata mālohi, mo e kakano ʻo e fanga hoosi, mo kinautolu ʻoku heka ki ai, pea mo e kakano ʻo e kakai fua pē, ʻa e tauʻatāina mo e pōpula, ʻa e iiki mo e lalahi. Ngata ai. Ko e tuʻu ko ē ʻāngelo he laʻā, pea ne kalanga ʻaki e leʻo lahi, ke hā, fanga manupuna kotoa pē ʻoku mou puna he ʻatā noa. Ke mou hā, kātoa mai, he ko e teu eni hā, ʻohomohe ʻa e ʻEiki. Ke mou hā, kai e kakano e fanga tuʻi, kau ʻeikitau, nautolu ʻoku toʻa he malaʻe, ʻe talanoa eni ki he kau hā, kau kakai sōtia. Talanoa ki he kakai ko ē ʻoku ʻi he malaʻe tau. Pea ke sio konga kimui e veesi, kau ai e hā? Siviliane. E siviliane naʻa ku fakamatala he konga kimui. Ko e tau ko eni, ʻoku ʻikai ko e tau pē ia mate pē sōtia. Ko e tau ko ia ʻe mate tangata sōtia, mate mo siviliane. He ʻoku kau ai e hā? Tauʻatāina mo e pōpula. Kau ai mo e hā? Iiki mo e lalahi. Kau ai mo e kau leka. Iiki mo e lalahi. He hā? He mate he ʻaho ko eni. Ko e ō mai e fanga manupuna ʻoku puna he ʻatā noa, ke nau hā? Kai ʻohomohe he hā? He tēpile ʻa e ʻOtua. Wow, meʻa ʻoku ui ko e kai lelei, ē? Mate ha fuʻu tuʻi, mate ha ʻeikitau, ko siʻi ʻave pē ki faʻitoka. ʻAho ko eni, kātaki, kai tanu koe. ʻOku ʻi ai e kiʻi kātoanga ia e fanga monumanu, ko ʻenau hā, fanga manupuna, ko e ʻohomohe ia ʻa e ʻOtua. Tau lau mai veesi 19, ua, tolu. Pea ne u mamata ki he manu fekai, mo e ngaahi tuʻi ʻo māmani, mo ʻenau ngaahi matatau, naʻe tānaki ʻo fakataha ke nau tauʻi ia ʻoku heka ʻi he hoosi, mo ʻene kau tau, veesi 20, ua, tolu. Pea naʻe moʻua e manu fekai, ko e manu fekai ko ena, ko e tuʻu fili ia Antichrist. Fakahā vahe 13, veesi ʻuluaki ki he veesi hono 10. Tau toe lau e veesi 20. Pea naʻe moʻua e manu fekai, mo e palōfita loi, naʻa ne fai ʻa e ngaahi mana ʻi hono ʻao, ʻa ia naʻa ne kākā ʻa kinautolu kuo maʻu ʻa e fakaʻilonga ʻo e manu fekai, mo kinautolu naʻe hū ki hono fakatātā. Pea naʻe lī moʻui ʻa kinaua fakatouʻosi pē ki he ano ʻo e afi, ʻoku vela ʻaki ʻa e sulifa. Kāingalotu. Ko ʻetau mahino ki heli, ko heli pē ʻoku tau mahinoʻi. Ke ʻilo heli, ko e tataliʻanga e angahala. Ko palataisi, ko e tataliʻanga e māʻoniʻoni. Fakamatalaʻi ʻe Sīsū he Luke 16. Mate ko ē ʻa Lāsalosi, ʻalu ia ki he tataliʻanga e kau māʻoniʻoni. He ʻoku teʻeki ai mate ʻa Sīsū ia. Mate ko ia e milionea, ʻalu ia ki heli, ki he tataliʻanga e kau angahala. Pekia ʻa Sīsū he kolosi, mavaeua e puipui mei ʻolunga ki lalo. Manatuʻi naʻe start ko e puipui ko eni ko e tupenu ʻinisi ʻe 5 hono matolu. ʻInisi ʻe 5 e matolu e tupenu. Mavaeua mei ʻolunga ki lalo. Ko hono ʻuhinga naʻe tuʻutuʻuni ai e ʻOtua ke ʻinisi ʻe 5 hono matolu. Ko hono ʻuhinga eni, ke ʻoua lava ha taha ʻo vaeua e tupenu. He lava pē kakai Siu ia mo e kau Fālesi, kau Sakalaipe ʻo tala naʻe hā. Ko e mavaeua e puipui ia, ko e hanga pē kau taulaʻeiki ʻo vaeua e puipui. ʻIkai. Ke ʻilo e fakamatala, he ʻikai ke nau lava ʻo vaeua ha tupenu ʻoku ʻinisi ʻe 5 hono matolu. Ko ia? ʻA ia ko e vaeua e tupenu naʻe kamata mei fē, ʻolunga ki lalo. Naʻe ʻikai ke kamata mei fē, mei lalo ki ʻolunga. He ko e puipui, naʻe ʻikai ke nau ofiofi nautolu ki he funga puipui, ke nau vaeua mei ʻolunga ki lalo. Ko e ʻuhinga ʻoku fakamatalaʻi mahino pē folofola, ko e mavaeua mei ʻolunga ki lalo. Tupenu ʻinisi ʻe 5 hono matolu. ʻIkai lava ha tangata vaeuaʻi. Naʻe fai ia he hā, he ʻOtua. Pea aʻu ki he tuʻunga naʻe hā. Moʻui e ngaahi laumālie ko ē naʻa nau ʻi palataisi. Kapau te ke faingamālie pea ke toki ʻalu ʻo lau. Mātiu 27, 51, 53, 56. Kau sio pē ki ai ke mahino. Toki faingamālie pea ke hanga ʻo lau ia. 51, 53 pē. Sio ki hē. Kau lau atu pē au ke tokoni atu ki hoʻo mahino. Pea kuo hili ʻa e toe tangi leʻo lahi ʻa Sīsū, pea naʻa ne tuku hake hono laumālie. Pea vakai kuo mavaeua leva e puipui ʻo e falelotu lahi, mei he potu ʻi ʻolunga ʻo aʻu ki lalo. ʻOlunga ki lalo, ē? Ko hono ʻuhinga he ʻikai lava ha taha ʻo vaeua e tupenu ʻinisi ʻe 5 hono matolu. Pea matoʻo ʻanga. Fanongo ange. Fanongo. Matoʻo e hā, tanuʻanga. Feituʻu naʻe tanu ai e kakai. Faʻitoka. Ko faʻitoka. Naʻe hoko e hā. Hoko eni ʻa e ʻēlia e malaʻe ʻo Sīsū heʻene hā. Pekia mo ʻene toetuʻu. Fanongo ki hē. Pea matoʻo e ngaahi tanuʻanga. Pea tuʻu hake ʻa e sino e kau māʻoniʻoni naʻe mohe. ʻEi. So ko e meʻa eni ʻe maʻu hake kuo hoko ia he hā. He taimi naʻe pekia mo toetuʻu ʻa Sīsū. Pea ke sio leva ki he hoko atu ʻoku pehē. Matoʻo e ngaahi tanuʻanga, pea tuʻu hake e sino e kau māʻoniʻoni naʻe mohe, manatuʻi ko e mate ʻa e māʻoniʻoni ko e mohe ia. Sione vahe 11. 25, 26. Ko e mate ʻa e māʻoniʻoni ko e mohe. ʻIkai ke ngata ai, hoko atu e folofola ʻoku pehē. Matoʻo e tanuʻanga, pea tuʻu hake e sino e kau māʻoniʻoni naʻe mohe. So ko e naʻe fai toetuʻu ai. Naʻe fai toetuʻu. Naʻe mohe, ʻo nau haʻu mei he ngaahi tanuʻanga. Wow! Tā naʻe fai toetuʻu e hā? He taimi naʻe haʻu ai ʻa Sīsū ʻo pekia pea toetuʻu. Ko e sio atu ko mou sio mai hangē ʻoku ʻikai ke ʻasi e Tohi Tapu. Tuku kehe ena ko e Tohi Tapu kehe ena ʻoku ʻia koe. ʻIkai ko e Tohi Tapu tatau pē. Kau toe tala atu, Mātiu 27, 51, 53. Ko e sio ki hē. ʻO nau haʻu mei honau ngaahi tanuʻanga hili ʻa ʻene hā, toetuʻu. Naʻe ʻikai ke hoko ia he teʻeki ai toetuʻu ʻa Sīsū ē. Toetuʻu e sino mate mei faʻitoka. Naʻe toetuʻu ʻa Sīsū pea hā, hili ʻene toetuʻu. Ko e taimi naʻe toetuʻu ai ʻa Sīsū mei fonualoto, hā e meʻa naʻe hoko ki he kakai naʻa nau nofo ʻi Palataisi pea mo ʻĒpalahame, ko ia he talanoa ʻa Sīsū ʻi Luke 16. ʻA ia naʻe ʻalu ki ai ʻa Lāsalosi, ʻa ia ko ē naʻe ʻalu ki ai e kaihaʻakau he kolosi, naʻa ne talaange, te ta ʻi hēvani ka te ta ʻi Palataisi. Ko e tataliʻanga e kau māʻoniʻoni ʻa Palataisi. Naʻe ʻikai ke ʻasi e hingoa he Luke 16, ka naʻe ʻasi e hingoa he lea ʻa Sīsū ki he kaihaʻakau he kolosi. Pea talaange ʻe Sīsū, te ta ʻi Palataisi, ko ʻene toki ʻomi e hingoa. Sai, taimi ko ē naʻe toetuʻu ai ʻa Sīsū mei he pekia, toetuʻu mei he kakai naʻe hā, meia ʻĀtama ki he kaihaʻakau he kolosi, ko e toki taimi ia naʻa nau hā ai, toetuʻu. Toetuʻu. Wow! Tā ko ē ʻoku ʻikai ke ʻuluaki toetuʻu e hā, maʻu hake. Tā ko ē naʻe fai e hā, ʻuluaki toetuʻu ia he hā. He hili e toetuʻu ʻa Sīsū, ʻi heʻene fakamoʻoni ʻo anga pehē ni. Ko e taimi naʻe ʻalu atu ʻa Mele Makitala, pe ko Mele Makitaline, ke sio kia Sīsū heʻene toetuʻu, hā mai foki ʻa Sīsū ki ai. Kamata ʻoho atu ʻa Mele Makitaline ia ke piki kia Sīsū, talaange ʻe Sīsū, Mele, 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 ʻoleva, ʻoleva. ʻOua te ke ala mai kiate au, he teʻeki ai ke u ʻalu ki heʻeku Tamai. Ko ia? Folofola ia. ʻOsi atu pē lau houa ia. Kuo hā? Kau ʻa Mele ia pea mo e kau ākonga he nofo loki ʻolunga. ʻOle pē ʻoku toetuʻu mai ʻa Sīsū ia. Hā Sīsū ia ʻi loto. Pehē mai leva ʻe Sīsū ia, Tōmasi, mono mai ho tuhu ki hoku vakavaka. Ko eni ʻoku fakangofua ai ke hā? Ala ange kia Sīsū. ʻAnenai ia naʻe hā, ʻia Mele ia naʻe hā. ʻOua te ke ala mai kiate au, teʻeki ai ke u ʻalu ki heʻeku Tamai. Ko eni ʻoku hā? Mono mai ho tuhu ki hoku vakavaka. Pea ʻomai ho nima ki he ʻava e faʻo. Ko eni ia, naʻe tonu ke pehē ʻa Mele, Sīsū, unfair. Taʻofi ʻe koe au, ka ke fakaʻatā ʻe koe ʻa Tōmasi. Ko e ʻuhinga ʻoku pehē ai ʻe Sīsū, naʻa ne talaange kia Mele, ʻoua te ke ala mai kia au, teʻeki ai ke u hā, ʻalu. Pea ko eni kuo ne fakaʻatā ke hā, ala ange ki ai, mahino leva naʻe hā, ʻosi ʻalu, ko ʻene foki mai eni. Pea ke sio leva ki he fakamatala ko ia e veesi. ʻO nau haʻu mei hona ngaahi tanuʻanga, hili ʻa ʻene hā, toetuʻu. ʻO ʻalu ki he kolo tapu, ko e kolo tapu ko ena, ko e feinga ia ʻa Mātiu ke kiʻi feingaʻi e kau Siu ʻoku lau ʻene tohi, ke kiʻi ʻai ha kiʻi mahino kiate kinautolu. ʻO ngāueʻaki leva ʻe Sīsū e hā, kolo tapu. Ko hai e kolo tapu? Selusalema. Naʻa nau haʻu ʻo ʻalu ʻo fakahā nautolu ki Selusalema, ki he kolo tapu. Pea ʻasi ko ē he hoko atu e veesi ʻo pehē, ʻo fakahā kinautolu ki he hā, tokolahi. Kolo tapu. ʻIlo Fakahā vahe 21. Vahe 20. Fakamatalaʻi ai mo e vahe 21 e hā, Selusalema foʻou. Pea ʻoku ui ʻa hēvani ai ko Selusalema foʻou. Tā ko ē ko e taimi naʻa nau ʻalu ai ki fē? Ki hēvani. Haleluia! ʻOku ʻi ai e kiʻi hiva, ʻoku hiva he lautohi he, ʻoku toʻo ia mei he ʻEfesō vahe 4 veesi 8 mo e 9. ʻOku ʻi ai e kiʻi hiva ʻoku fai hiva he lautohi. Ko ʻeku tau tuku ʻi mui ʻo fanongo ki he hiva he lautohi ʻoku pehē, sio ko e kiʻi foʻi hiva ē, he hili e toetuʻu ʻa Sīsū. Kiʻi foʻi hiva ʻoku fai hiva he lautohi. Ko ʻeku tau tuku he, ko e hiva ko ia, ko ʻEfesō vahe 4 veesi 8 mo e 9 ia. ʻOku toʻo mei ai e foʻi hiva. Ko e kiʻi foʻi hiva ʻoku pehē, ko e lēlue eni ʻoku ʻalu ki he langi. Toʻo ia mei he ʻEfesō vahe 4, veesi 8 mo e 9. Ko e lēlue ʻoku ʻalu ki hēvani. Pea ʻoku ne ʻave e kau hā, captive. Kakai naʻe nofo pōpula. ʻIlo e kau māʻoniʻoni ko ē naʻe nofo ʻi Palataisi, he tataliʻanga e kau māʻoniʻoni. Naʻe hanga ʻe Sīsū ia ʻo ʻomai kātoa nautolu ʻi he hā, ʻi he ʻaho ko ia e maʻu hake, ʻo ne ʻave nautolu ki fē? Ki hēvani. Fēfē ke tau foaki ha pasipasi ki he ʻEiki? Haleluia! Kau māʻoniʻoni kotoa pē, mate ʻa Mōsese, mate ʻa ʻĒpalahame, kātoa e kau māʻoniʻoni e Fuakava Motuʻa, ʻikai lava taha ʻalu ki hēvani, kae ʻoleva ke hā, toetuʻu e ʻuluaki fua ko Sīsū Kalaisi. Mahuʻinga ke ke mahinoʻi. Ko e maʻu hake ko e toetuʻu ia hono ua ʻa e kau māʻoniʻoni. Mei he kolosi, he ko e kolosi ʻoku hā, ke tali ʻa Sīsū, ko ia. Pea mei he kolosi ki he ʻaho ni. Ko e ʻaho ko ē pā e talupite, ko e kau māʻoniʻoni ia ʻoku toe, naʻe toe tali e ʻEiki he vahaʻa ko ē ki he ʻaho ni. Mate pē foki ko ia ʻalu ki hēvani, mate kau tama ko ē tatali. Taimi ni ka kamata he taimi ni te ke ʻalu koe ki hēvani. ʻAho e maʻu hake hā, ʻalu hifo ia, nofo ʻa Sīsū he ʻatā, ʻalu hifo Laumālie ki faʻitoka, toetuʻu leva ko ē hā, ʻalu hake ʻo fakafetaulaki he ʻEiki he ʻatā. Sio ki he ko e meʻa naʻe hoko he ʻaho e maʻu hake. Ka ko e ʻaho naʻe pekia ai ʻa Sīsū, naʻe toetuʻu pē kakai ia. Pea ko eni ʻoku fakamatalaʻi, ko e ʻuhinga ʻeku ʻalu ki ai, ke ke lau telia naʻa ke pehē, Talu ʻeku lotu au ke fanongo ai foʻi konga ko ena. Ko e meʻa naʻa ku lau atu ke ke ʻilo. Naʻe foʻi konga naʻe hoko ko e toetuʻu he hili ē. Pea ko e tataliʻanga ia ʻa e kau hā. Māʻoniʻoni ʻa Palataisi. Ko e fanongo foʻi lea ko Hades, pe ko Hētesi he lea faka-Kalisi. Ko Hades, pe ko Hētesi he lea faka-Tonga. ʻI he lea faka-Kalisi, ko Hades ʻoku konga ua. Palataisi mo heli. Toetuʻu ʻa Sīsū mei he mate, haʻu Sīsū ʻomai kātoa Palataisi ʻave ki hēvani. Kae nofo pē ʻa Mele mo e kau leka heni kae ʻalu ʻa Palataisi. Pea ʻalu pē ʻa Palataisi pea toe fekau. Toe foki pē ki lalo, teʻeki ai ke ke ʻalu ʻo fai fekau. Kakai kotoa pē naʻe ʻi Palataisi, hēvani. Kakai kotoa pē naʻe ʻi heli, tatali. ʻIlo e ʻaho ko ē ʻa e great white throne, judgment seat of Christ, fakamaau fakaʻosi ʻa e ʻOtua e angahala kotoa pē ʻi māmani. ʻE ʻomai leva koe mei heli, hoko ho tataliʻanga ai. ʻO lī koe ki fē? Ano afi, lake of fire. Ko heli mo e ano afi, ko e ongo foʻi lea kehekehe pē ia ʻi he Tohi Tapu. Ko heli ko e tataliʻanga e angahala. Kae toki ʻomai koe mei heli, ʻo ʻave koe ki fē? Ano afi. Tatau e tama tafaʻaki ʻo talaange ai, fakafetaʻi he kuo u hao pē au ai. Fakafetaʻi he kuo u hao. Ke hao hono ke fakamātoato. Pea ke sio leva ki hē. Sio ki he ʻaho ko ia, ʻa e tau ko ia ʻa ʻAmaketoni, pea pehē foki ki he fakamatala ko ē ʻoku ʻomai kiate kitautolu ʻe Fakahā vahe 19. Hoko atu e veesi ʻoku pehē. Tau lau fakataha mai ʻa e veesi hono 21. Maʻu? Maʻu? Sio ko e fakaʻilonga ena kuo ʻosi pē lau tau ʻosi. Ke tau toe hoko atu, he ko e toe lea maha taha mahino ʻoku ke ʻofu. He ko hoʻo ʻofu pē ko e hā ʻoku ʻikai kaila mo e mole leʻo. ʻOfu leva koe, tau ʻofu kātoa pē he ʻoku tau fie ʻofu. ʻOfu ena, ʻofu eni. Ke mou ʻofu moutolu kau ʻoni au ko hano ʻaonga. Tatau e tama tafaʻaki ʻo talaange, moʻoni faifekau, tau ʻofu kātoa. Veesi 21, ua, tolu. Wow. Talamai ko e taimi ko ē naʻe haʻu ai ʻa Sīsū he second coming ʻi he tau ʻa ʻAmaketoni, konga kimui e tau. Te u toki fakamatala e ʻuhinga naʻe haʻu ai ʻa Sīsū he konga kimui. ʻOku ʻi ai hono ʻuhinga. ʻE tonu ke ʻosi e tau ʻa ʻAmaketoni pea toki haʻu ʻa Sīsū. ʻIkai, naʻe haʻu ʻa Sīsū he konga kimui e tau ʻa ʻAmaketoni. Te u toki fakamatala ʻe au, hono folofola, mo e ʻuhinga naʻe haʻu ai. Ka ko e fakamatala ko ē kiate kitautolu he pō ni. Talamai kiate kitautolu hena. Ko e taimi naʻe haʻu ai ʻa Sīsū ki māmani, naʻe ʻalu hifo ʻa e heletā mei hono ngutu, pea naʻa ne hā, tāmateʻi e kakai kotoa pē naʻa nau hā. Toenga ko ē he tau ʻa ʻAmaketoni naʻa nau fakamamahiʻi ʻa ʻIsileli, te tau toki lave ki ai. Pea naʻe hā, mākona ʻa e fanga manupuna ʻoku puna he ʻatā noa ʻi honau kakano. ʻĒmeni? Ko hono fakakaukau. Ko ia ko e ʻīkale, ko ia? Fēfē kapau ko e kolo ko ē naʻe kau atu he tau pea ʻikai ha ʻīkale? ʻIkai ha ʻīkale ia ke kau he. ʻAki mai, mai pē ko ia, ʻo fanga fakatapu. Kapau ko e fanga kulī pē ʻoku kei toe ai. ʻE ʻomai ko ia. ʻĪkale, talamai naʻe hā, te u ʻoatu mo hono fakatātā ʻa e fanga ʻīkale he taimi ʻoku nau mākona. Ke ʻilo e taimi mākona ʻīkale, ʻoku ʻi ai e tuʻunga ʻoku hoko honau sino. ʻOku ʻikai ke nau pehē nautolu ka. ʻIo, ʻoatu e fakatātā, he nau ʻalu ʻo kumi. Ko hū ki he neti ʻo pehē ange ai, ʻomai e laitā, ke mahino e taimi ʻoku fiu ai pe mākona ʻīkale. Hanga leva he neti ʻo ʻomai fuʻu laitā. Pea ko e sio ki ai, ʻoku ʻi ai eni, mai pē ko ia fuʻu ʻīkale mākona. Ka ko e ʻai ke toe ʻeke neti, mange ʻa laitā e ʻīkale fiekaia. ʻE ʻOtua, mau fakamālō mo fakafetaʻi. Lava lelei mau talateu ʻo e pō ni ki he tau ʻa ʻAmaketoni. ʻI he pō ni ʻoku mau tangutu ʻo sio ʻa e ʻaho fakaofo, pea mo e māfimafi ʻoku ʻikai ke lava fakatataua. ʻIloa ʻe he tuʻu fili ʻo Kalaisi, ʻiloa ʻe he palōfita loi, ʻiloa ʻe he tēvolo ʻi he kuonga naʻa nau ʻi ai. Ka ko ʻemau tangutu ʻo fanongo ʻo ʻilo. Lī moʻui pē ʻa e tuʻu fili ia ʻo Kalaisi pea mo e palōfita loi ki he anoafi. Ko ʻeku lotu, fakamolemole, ke ʻafio mai ki hoku kāingalotu ʻi Saione. Ke ʻafio mai kiate kinautolu mamata mai he laivi. Mau haʻu kiate koe ʻi he lotu. ʻE ʻOtua, fakamolemole. ʻOku ʻikai ke mau fakaʻamu ke tō ʻemau fānau. ʻOku ʻikai ke mau fakaʻamu ke tō ha taha he kāingalotu ʻo e Living by the Word. ʻOku ʻikai ke mau fakaʻamu ke tō ha kupu ʻo homau fāmili. Pea ko ʻemau lotu ia, ʻoua koe ne pata mai, fakamolemole. Fanongoa e leʻo ʻo hoʻo tamaioʻeiki, ʻoua naʻa ke ʻomi ha nonga, ʻoua naʻa ke ʻomi ha fiemālie, ʻoua naʻa ke ʻomi ha mohe lelei kiate kimautolu. Kapau ʻoku mau tokanga ki māmani mo e ngaahi meʻa ʻo māmani, kae ʻikai ke mau fakapapauʻi ʻemau moʻui mo ʻemau tautea. Tāpuekina e kāingalotu, ko e fakaʻamu ia ko e faifekau ki he potungāue. Ke fakapapauʻi e moʻui ʻa e tokotaha mēmipa kotoa pē ʻa e Living by the Word. Siʻi kau ʻaʻahi he pō ni, ʻoua naʻa tuku ke nau maʻu ha nonga mo ha fiemālie, kae leva ke nau fakakaukauʻi e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻemau moʻui. Naʻa ʻi ai ha meʻa he moʻui ko eni ʻoku mau pikitai ai, ʻoku mau ʻofa mate ai, kae mole ai homau laumālie. ʻE ʻOtua, fakamolemole. Ko e leʻo ʻo hoʻo tamaioʻeiki ʻoku ui atu kiate koe. Tokoniʻi kimautolu ʻi Saione. Ke mau mahuʻingaʻia ʻi homau tangata fakalaumālie. Ke fafanga, ke tauhi, ke tokangaʻi. Ko ʻene mālie ʻe ʻOtua, he ʻoku ʻikai ke kai fakamatelie. ʻOku kai pē ia mei hoʻo folofola. Ka ko ʻeku lotu ia, fakamolemole. Mau haʻu kiate koe he loto fakatōkilalo. Mau tūʻulutui kotoa ʻi ho ʻao ʻe ʻOtua, ke mau vete atu kiate koe, mo mau kole fakamolemole ki he ʻAfiona. Pata mai, ʻoku ou lotu, koeʻuhi ko e kāingalotu kuo ke ʻomi ke fai hono tauhi. Fakamolemoleʻi kimautolu, fakapapauʻi te mau mateuteu ke ʻi ai e ʻaho mau fetaulaki ai mo e ʻAfiona. ʻE ʻOtua, ʻoua naʻa toʻo ia mei homau ʻatamai ʻa e lea pole ʻa Paula, ke ʻoua naʻa hili ʻemau lotu pea mau hoko ʻi liʻaki. Ke ʻafio mai ke siʻi feilaulau he niʻihi, kau toulekeleka, niʻihi ʻoku fakautua kae faifeinga mai pē, niʻihi e kāingalotu ʻoku ʻi ai e ngaahi moumoua ʻoku nau ʻi ai, ka ʻoku ʻikai ke nau tokanga ki ai, ka ʻoku nau feinga mai pē. Ko hono ʻuhinga pē ʻOtua, mau fiemaʻu ke hili ʻemau lotu pea ʻaonga, kae ʻoua naʻa mau hoko ʻi liʻaki. Tāpuekina e Men Fellowship. Tāpuekina e WMA. Tāpuekina e CA. Tāpuekina e Lautohi Faka-Sāpate. Tāpuekina siʻi kau ʻasa. Tāpuekina siʻi kau fetukutuku. Tāpuekina siʻi kau ʻaʻahi. Tāpuekina e kāingalotu, mei he lahi taha ki he siʻi taha. Tāpuekina kinautolu mamata mai he laivi. Tāpuekina siʻi kau tā meʻa. ʻE ʻOtua, ʻoku ʻikai ke puli kiate koe ʻemau akolaka he muimui kiate koe. Lahi hono ngaahi pole, lahi hono ngaahi faingataʻa. ʻE ʻOtua, ka ʻikai tuku e vaka ka mau kakau, ke mau kei piki atu pē kia koe, he mau ʻilo ko koe ʻoku mei ai homau tokoni. ʻE ʻOtua, fakamolemole. Fufulu kimautolu ʻaki e taʻataʻa naʻe tafe he kolosi ʻo Kalevale. Ko ia pē homau fufuluʻanga. Tāpuekina e loto fale kotoa pē ʻi Saione. Pea tuku ke langilangiʻia e tokotaha pē ʻi he polokalama ʻo e pō ni. Mau kole kātoa e ngaahi meʻa ni ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo. Ka ko ia pē homau Fakamoʻui. Kole ke kātaki ʻo meʻa hake ki ʻolunga.